У Сербиї жию вецей як 30 етнични заєднїци котри бешедую на власним язику, а у службеним хаснованю 11 меншински язики. Нєшка ше у школох у котрих ше учи по руски означує Дзень мацеринского язика. Предполадньом кажда наставнїца мацеринского язика на своєй годзини пошвецела час значеню виучованя мацеринского язика, а пополадню кажда учителька у своєй класи отрима подобну годзину. Наставнїца подобового направела плакату за ходник школи, а на ютре будзе виведзена представа, комедия по дїлох познатих писательох за школярох од пятей по осму класу. У нашей школи ше нєшка означує Дзень мацеринского язика, а активносци окреме у школскей библиотеки. Отримує ше промоция нових кнїжкох, понеже у нашей школи того школского року барз вельо кнїжки набавени. Дас коло 200 зме достали од Руского слова, то кнїжки на руским язику. Коло 70 тисячи дзеци у Сербиї образую ше на осем меншинских язикох. Дзень мацеринского язика означує ше од 1999. року же би ше промововала язична и културна рижнородносц.